Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi yet lê. Ră anai mơnuih lŏn čar Việt Nam hăng mơnuih mơ̆ pô djuai ania dŏ anih lŏn čar tơpơngư lĕ ƀu hmâo kơ tơlơi đăp năng. Yua anŭn pă biă tơbiă ta ƀuh khua Yuan. Laih dơ̆ng pô djă bruă tơlŏm anai lĕ ñu hyu sĭ lŏn mơnuih ƀôn sang. Lĕ lu mơnuih čŏk hia lĕ tăp năng đih pôl ƀơi lŏn, mă lŏn ƀu hmâo bồi thường prăk kơ ôh. Yua anŭn ană ƀôn sang Đêga ta lĕ tơdah ta ƀuh ôh, tơlơi hơdip tơlơi Yuan ngă kơ ta, ta ƀu ƀuh ôh video. Ta ƀuh rup ôh, ta lĕ Yuan hiam klă ih lĕ yang ƀôn sang. Yua anŭn mơi hmâo video rup laih dơ̆ng tơlơi pơhiăp mơnuih ñu yap kơ mơi krŏm. Mă lŏn ala gơ̆. Laih dơ̆ng čăm ƀing gơ̆ brơi ƀing mơnuih ñu yua cưỡng chế tăm jing. Mơ̆ng anŭn lĕ lŏn gơ̆ hmâo ƀiă đôč laih. Anŭn ta ƀuh hơdră kơnuk kơna kơnang cộng sản Việt Nam hlơi ñu kiăng păng. Anŭn ƀu ƀă. Anŭn lu kơ mơi yet lê, lu mơ̆ mơnuih ñik mưč mač kơ mơi tăm lĕ tăp năng lĕ kơ mơi mluk lĕ tăp năng lĕ kơ mơi tha hiăp ča čat lĕ ƀu djơ̆ ôh ñu lĕ. Anŭn hơnai ih ƀuh laih. Ră anai Yuan mă lŏn pô dih, ră dih Yuan mă lŏn pô anai. Anŭn anai pơ ih lŏk anai rê dăng ih či djai. Hlơi pơkơdơ̆ng hăng tơlơi pơhiăp kơ mơi mơi pă. Yua anŭn mơi mơdah rup video, mơi hmâo hiăp mơbah tui ôh. Mơi pơhiăp anŭn hmâo rup, hmâo video, hmâo hră mơar. Anŭn kah mơi pơtui hiăp. Ƀu hmâo, mơi lĕ ƀu hmâo xuyên tạc, ƀu hmâo tui hăng đảng cộng sản lĕ kơ mơi ôh. Tui đảng cộng sản ñu lĕ kâo ih ƀuh mơ̆. Ñu lĕ kơ kâo lĕ ƀu mă bruă Việt Tân ñu lĕ kâo. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ hiư̆m pă Việt Tân kâo aju kâo kăn thâo lĕ mơ̆. Laih dơ̆ng tăp năng ñu lĕ kâo lĕ mă bruă Yuan Bắc Kỳ dơ̆ng. Laih, thông tin bịa đặt, xuyên tạc, ƀu hmâo tơlơi sĭt ôh ñu lĕ. Pơ tơdah ƀu hmâo tơlơi sĭt, ƀu hmâo tơlơi ƀuh yua kơ̆t mơi hmâo rup, hmâo video. Anŭn ƀing kơ dŏng hlơi anai, anăn hlơi anai, rup hlơi anŭn. Anŭn mơi brơi ih sem lăng, mĕt wa yang ƀôn sang, tơlơi video đĕ. Mơnuih ƀôn sang, ur krao, ƀing mơnuih kơmơi krŏm. Yua dah kơnuk kơna Yuan, mă gŏ lŏn gơ̆. Mĕt wa, ih sem lăng, tơlơi video đĕ. Pơ čô, kơmơi sŏk čăt, ƀă song lui hơi čăm kăt. Ƀă song lui hơi čăm kăt. Mă song kơ mă lui kăt. Sa tiếng là không cho cắt. Ừ, rồi hả? Đih kăn ƀơi lŏn tăm yơh, ƀu brơi ƀing công an cơ động nao. Dah kiăng nao, nao khŏm pơdjai tơ ñu kah tui nao mă lŏn. Hĕt mrĕč kơ mơ̆n prŏng, kơ mơ̆n prŏng song lui. Hă? Hĕt mrĕč mă čŏng mă gŏ kăt ƀăm piên jăng. Yua đe kơ ñu ngai mă phai khĕ pơmui. Bi pơm mă phai bi kơ ƀar pơsa ƀuôn kông đe. Lŏn anai, mă kơ̆t ƀăm piên. Đe, đang chờ thiệt. Đã tơ. Ƀăm ƀôn hơi čŏng anai. Lăng ayŏng đa. Hơi čŏng. Ƀơi yơh. Ngă mơnuih ƀôn sang anai lah. Ñu djă kơ jơ̆ tah anai ngă ƀơi. Bồi thường hồi nào? Chưa có bồi thường. Chưa có. Ka bồi thường. Chưa có bồi thường. Nghe bảo bồi thường cho. Không, không có bồi thường. Chưa có bồi thường. Còn bên kia bồi thường rồi. Còn ở đây chưa có. Tơ anai ayŏng adơi ƀôn sang, ih ƀuh laih ƀing Yuan, pơčeh Yuan anai yơh, ñu ngă kơ ană ƀôn sang, plơi pla, Đêga. Rĭm čô, ană plơi pla ta ih ƀuh laih. Mơnuih ñu kơdơ̆ng lu rai, laih dơ̆ng lŏn ala ñu dơ̆ng hruh yơh. Laih dơ̆ng lŏn ala riêng mơnuih Việt Nam ngă lĕ ƀu ƀuh ôh. Yua ră anai hiư̆m pă, ƀing kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu sĭ kơ Trung Quốc. Sĭ công ty anai, công ty adih, samơ̆ nao prăk prăk mơkŏk sa đuč đầu tư. Ñu blơi lŏn ala anih Tây Nguyên Trung Phần ta pô. Anŭn ta ƀuh lĕ hiư̆m ƀơi lĕ. Khua Yuan anai tơlŏm anai đa lu lu mơnuih lĕ bơni tơlŏm yơh. Mă bruă klă djơ̆. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh. Tơlŏm tăm yơh pô ƀơ̆ng ngăn. Lăm sa čô ñu lĕ. Tui djă dua tlâo pô. Bruă kơ tơlơi ƀơ̆ng ngăn ană ƀôn sang. Hối lộ prăk ană ƀôn sang ñu mơ̆, tham nhũng tham ô ñu mơ̆ lu. Sĭ lŏn ană tring Đêga ta ñu mơ̆ lu, ƀuh yơh. Hmâo čơkĭ tơ ñu săn jŭ. Anŭn ta ƀuh hơdră. Tơdah ană ƀôn sang wơ̆t tơpul Yuan mơ̆ng anai pơ anăp. Laih dơ̆ng wơ̆t tŭ djuai ania ret ƀing ñu yap kơmơi krŏm. Ƀu hmâo pơkơdơ̆ng ôh, Hiư̆m pă ta ƀuh lŏn ala Việt Nam hmâo tơlơi rơngai mơ̆. Yua anŭn tŏ mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh lu mơnuih či tơgŭ đĭ, kơdơ̆ng đĭ hăng phung roh Yuan klin. Ƀu dŏ ôh kơ tơlơi rơngai lŏn ala. Wơ̆t kơ mơi dŏ pơ rơngiao mơi ƀuh ră anai lŏm ta mơ̆ kơ tơlơi arăng lên án. Tăp năng hrăm ar kơ mơi hmâo mơdơi mơ̆ kơ mơit kơ tơlơi ƀing pul djă bruă phŏng tơlơi soh tơ ñu. Djăp thông tin kơ mơi mơit. Anŭn arăng lĕ kơ mơi yua kơ mă bruă pă pă kơ mơit. Tơdah mơi hmâo mơit hiư̆m lĕ hmâo thông tin kơ mơi, tơlơi pơhing kơ mơi lĕ. Tơlơi pơhing kơ mơi brơi djăp anih ƀu djơ̆ riêng kơ sa Jrai New Free ôh. Wơ̆t đài Á Châu, đài BBC London, đài RFA, đài VOA, đài Hoa Kỳ, đài Chân Trời Mới. Mơi mơit abih bang. Ƀing anŭn phŏng brơi. Leh rơka ƀu lĕ mơi mơit pơphun mă bruă Bộ Tư pháp Hoa Kỳ dih. Kơ tơlơi ñu xem xét kơ tơlơi phiăn kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, tơlơi ngă sat kơ ană mơnuih lŏn čar Việt Nam ră anai. Leh dơ̆ng ƀing tơpul mă bruă đấu tranh vì công lý ăt dŏ mơdah mơ̆, pơit nanao mơ̆. Yua anŭn ñu hil pơmă tơm ƀing đu kơ tơlơi soh sat tơ ñu. Hơnai ih ƀuh mơ̆ tui ih kuñ ƀu dăp. Yap kơ gơ̆ lĕ mơnuih terrorist, mơnuih khủng bố ñu lĕ ƀuh yơh. Pơ mơnuih thâo kiăng ƀuôn sang, mơnuih thâo mơdah tơlơi soh sat tơ ñu, lĕ gơ̆ mơnuih khủng bố. Chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam yơh khủng bố mơnuih Tây Nguyên Trung Phần. Anŭn yơh lŏn ƀuôn sang. Pơ tơdah ta khủng bố, yua kơ ta ƀu blah pơ Hà Nội ñu dih. Yua kơ ñu rĕp djai mơnuih ană ƀuôn sang Đêga ta pơ anih lŏn čar ta pơ ñu ta ƀu. Anŭn yơh ƀuôn sang. Anŭn abih bang Đêga ta lĕ abih tơlơi pơhiăp brơi ta ih pơñen. Hlâo ih samơ̆, hlâo ih kiăng tui. Ih hrŏm tui plĕ plĕ, yua bruă anŭn lĕ ƀu djơ̆ bruă đuč đač ôh. Hơnai ih dŏ hmư̆ mơi pơhiăp đuč kơ mơ̆t lĕ tui ih lĕ. Ƀlŏr ih lĕ mơi pơhiăp. Samơ̆ mơi hmâo rup hmâo video. Ƀơi anai yơh arăng iâu một mặt, một mặt ba lời. Arăng tơña Đảng Cộng sản Việt Nam nguyên nhân lý do kơ tơlơi hră lŏn ala mơnuih ƀuôn sang. Leh dơ̆ng mơnuih ƀuôn sang hmâo hrăm ar ƀing gih kơp leh, tăp năng tơ ih lĕ bìa đỏ tơ gơ̆ abih hăn sử dụng leh. Hiư̆m pă lĕ, bìa đỏ thâo abih hăn sử dụng mĕt wa. Lu ñu lợi dụng mơnuih Tây Nguyên Đêga ta. Msĕ ƀing mơnuih Khmer Krom anai mơ̆n. Hmâo hră leh, ăt thu hồi mơ̆n. Bìa đỏ hết hạn. Tăp năng lŏn định canh định cư, tăp năng đất của nhà nước. Người dân quản lý đuč. Samơ̆ nhà nước có quyền. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi hơdip kơ tŭ yua mơnuih ƀuôn sang ta có quyền lĕ. Ñu quản, ta quản lý đuč ñu có quyền. Ñu quyền ñu kiăng mă mă. Bìa đỏ ñu kơp kơ ta čang čai ôh. Čang čai ta dŏ ngă ñu lĕ. Bảo vệ brơi tơ ñu jing. Ƀơi lĕ dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát. Ih ƀuh mơ̆? Či ƀơi lĕ. Ƀơi lĕ dân giàu, văn minh, nước mạnh. Hmâo dân giàu kơ hmâo nước mạnh. Pơ hơnai dân ƀuh ƀu giàu mơ̆. Lŏn ala ngă thâo hmâo. Ñu čŏng glai ñu mă mơ̆n. Đĭ dêh tơngah lăn mă mơ̆n. Ngă hma ñu mă mơ̆n. Pơ ta ƀu mă bruă lĕ đuaĭ čar dih đuaĭ čar anai. Hiư̆m pă ñu lĕ kơ ta. Pap ñu ƀu ta. Hiư̆m pă ñu lĕ, ƀing mơnuih lười biếng ñu lĕ. Không làm đòi có ăn ñu lĕ. Ih ƀuh. Hiư̆m pă. Tui ñu ngă arăng lười biếng mơ̆ hă ană ƀuôn sang. Yua arăng khăp kơ lŏn sang anŏ arăng, lŏn ala hma pơdai arăng yơh. Arăng ƀu brơi ñu lĕ sua đih pôl bơlan. Hiư̆m pă, ñu lĕ ƀing anai lĕ chống người thi hành công vụ. Yua anŭn anai kơ mơi ră glai abih bang bruă tar ƀar lŏn ala brơi tơ ih sem lăng. Pô hlơi dŏ mă bruă kơnuk Yuan tơ ih dŏ bơni kơ Yuan Đảng Cộng sản Việt Nam, tơ ih dŏ bơni ih lăng yơh video anai. Hmâo mơ̆ video pơkŏn dơ̆ng kơ tơlơi ră glai, video Jrai ta. Rŭ phŭn video gơ̆. Đĭ rơdêh, lŏn ala anai, lŏn đất kơ kiểm lâm. Bơ kiểm lâm hăng ană ƀuôn sang lĕ hmâo hlâo. Hmâo kiểm lâm hăng hmâo ană ƀuôn sang hlâo. Anŭn yơh ƀuôn sang. Anŭn mơi mơdah anŭn bơni abih bang mĕt wa khŏm dŭn ƀuôn sang. Brơi ih ƀuh klă kơ tơlơi yơh lĕ, ră ruai, kơ tơlơi Jrai New Free. Hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi mơdung đĭ. Bơni ră ƀă anih ƀuh plơi.